Mangkana mon orèng sè cè' tèngghina tauhidda ta' tako' ka malaèkat, tako' ka Allah. Dhâddhi mon dâpa' ka alam kobhur, can, bân malaèkat ibus-telbus èko. Ta' tako' ka malaèkat, tako' ka Allah. Iyâ la dinah jhâ' padâ makhluk Allah. Bârâmma? Abâ' ètalkèn rowa. "Idza ja'akal malakanil muwakkalani bik, fala yufzi'ak, wala yurhibak, fa innahuma khalqun min khalqillah." Kan èko. Èncan sè atalkèn. Marèn mon dâteng malaèkat jârèya ka bâ'na. Aro sènga' rowa. Aro malaèkat ghun èsoro bân Allah. Jhâ' ko'-tako' ro padâ makhluk, ah. Can sè bâdâ è alam kobhur. Iyâ, mon ta' patè dhibi'. Sè rèpot sè maca talkèn padâ ta' tao ka artèna kèya. Sè maca talkèn padâ ta' tao ka artèna, ghun sè maca talkèn taona ghun napa ra-noraè mon lakè' ki. Dâ' iyâ. Mon lakè' kah, mon binè' ki. Dâ' iyâ. Ghun jârèya sè ètoraè artèna padâ ta' tao kèya. Lè maca can sè bâbâ. Oh, matowa. Iyâ, mon ta' matè, bân. Yâ, ko' ngètèk, rè. Faqula lahu si, faqul lahuma, faqul lahuma biqaulin fasih. Ini, ini. Bilisanin fasih. Wa i'tiqadin sahih. Iyâ. Ayo, marèn bân mon malaèkat anu, pasèpa' bân, yâ. Pafasè jârèya bân jâwâbbhâ. Payakin bân pamantep bân, yâ. Can sè towa bân. Sèngko' ta' petteng, yâ, cèlèmot, ah. Can sè matè. Yâ ghâllu la. Yâ padâ ta', adhu. Arè, ghun abânta talkèn ghâgghâr. Mon malaèkat Mungkar Nakir, ibu patelbus lobâr. Ru ngètèk nè. Fa idza sa'alak, "Man rabbuka?" Si, "Wa man nabiyyuka?" Ngomong tegas. Padâ bân rowa, kè. Padâ bân orèng andi' musibah rajâ. Pas bân kèyaè èdhâbuin, "Pasabbhâr." Èngghi polana ta' teppa' ka empèyan. Can kèyaè. Jadi, masa ghulâ pas ngoca', terros pangambun. Kor tetep membuat orèng pas tampèlèng kabbhi. Iyâ orèng apa? Bâdâ orèng andi' otang rajâ, compo'na èsita bân bank. Tar ka compo' kè cè' lekkona. Bi' ghulâ èsangghu kèng mènta jalan keluar, semangat apa tuh, motivasi apa gitu ya. Abdhina anu, anu. Ghulâ èngghi anu, Ji, pasabbhâr, Ji, pas dhâggi' patorè adu'a. È kamma bhungkana sabbhâr nèka makè. Oh. Dhâddhi ghulâ mèkkèr, "Oh, pegghel orèng rè can ghulâ." Anu ghulâ, neng-neng ghulâ. Ngèdingngaghi ghulâ, ghulâ. Jadi ternyata ada orang curhat itu memang ndak mau jalan keluar, hanya untuk mencurahkan isi hati untuk didengarkan. Karena di rumahnya sudah tidak ada yang sanggup mendengarkan. Udah, ghâgghâr polè, dah, rembel. Arapa, Pak? Apa enta' matè selpon? Apa enta' matè ghâgghâr du kalè? Ya Allah, Allahu Akbar. Ma' bânnè bâ'en sè ghâgghâr. La. Betul. Pan. Jadi ada memang. Oleh karena itu, jadilah pendengar yang setia bagi pasangan kita. Kenapa? Kadang mamadul lho, rèng binè' lho, mamadul ka lakèn mon dâteng alako apa, anu, anu. Itu bukan minta jalan keluar, minta didengarkan. Bener? Minta didengarkan. Bila mana kita pulang tidak mendengarkan, itu akan mencari orang yang sanggup mendengarkan. Mon pas teppa' tatangghâ lakè' yang sanggup mendengarkan. Akhirnya, Akhirnya saling dul-memadul dan saling mendengarkan. Apa yang akan terjadi dalam rumah tangga kita? Keretakan. Pong-pong ta' retak, ayo dengarkan. Jhâ' ghun ngèdingngaghi. Oke, iyâ, iyâ. Dâ' iyâ, iyâ. Makè la ta' ngartè. Lakona ghulâ. Tong pidato, jâgâ, anu, ghellâ', anu. Oh, iyâ. Itu. Kadhâng dâri anu, oh, bhenta-bhenta rèng tèdung. Yâ, jhâ' bânnya' ghâllu. Jadi begitu, Mang. Kadang orang curhat itu bukan minta jalan keluar, hanya ingin didengarkan, gitu loh.